Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan teman-teman. Dimakannya cuma sama ini aja, sama lemak sapi nih. Ini sengaja beli ininya doang teman-teman. Lemak sapi yang bumbu gula asam. Mari makan teman-teman. Dan sebelum nonton teman-teman, mohon dukungannya untuk like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Lanjut. Ini masih panas. Gurih banget teman-teman. Ini makanya dipakai kertas teman-teman, kertas nasi biar lemaknya nggak nempel di piring. Oh, mantap. Ini bagian lemak jando kayaknya nih teman-teman, karena ini keras banget. Ini enak banget teman-teman. Bumbunya nih ada cabai merah, bawang putih, bawang merah, gula asam.
Nah, udah panas. Alhamdulillah, udah kenyang teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dah.